Hello everyone, guten Tag. Hello everyone, guten Tag. Wie geht es alle? Geht es alles gut? Wie war deiner Urlaub? Ihr habt lange Urlaub. Habt ihr alle lange Urlaub? Wie war das? Eine Monate, na? Nach dem eine Monaten sehen wir uns. Aber ich kann nicht alle sehen. Aber kein Problem. Kein Problem. Wir sind in der virtuellen Welt. Okay? So, hello everyone. How are you? After a long time we are here. And I hope you had a nice holiday. So, after 1 month we are taking classes. I hope everything will be alright. And fangen wir mit unsere neue Lektion an, okay? Fangen wir mit unsere neue Lektion an und das ist Modul 3, Lektion 3. Modul 3, Lektion 3, was gibt es im Fernsehen, okay? So, sehen wir das. Was gibt es im Fernsehen? Ja. Okay, was gibt es im Fernsehen? Was ist das? Was gibt es im Fernsehen? What do we see? You can write. Hallo Shenila, bist du da? Bitte schreib bitte hier, dann ich verstehe. Alle sind da, okay? Shenila, Sala, schreib bitte hier. Hossein, Ahmed, schreib bitte etwas hier, then I will know you are here, okay? Was gibt es im Fernsehen? What actually meaning is what do we see in TV? What gibt means geben, von geben, geben means give, es im Fernsehen. Actual meaning is what do we watch in TV? That means the thing über Fernsehen und das Fernsehprogramm. Okay, Programmen. Fernsehen und das Programm oder die Programms. So, Tina und Stefan möchten Fernsehen. Tina und Stefan möchten Fernsehen. Tina and Stefan likes to watch TV. Sie schauen sich. Schauen sich means to watch. Sich means self. In German language, schauen is a reflexive verb. So it takes always self like sich. Sie schauen sich. They watch. They themselves watch. In English meaning like this. But they watch. So sie schauen sich das Fernsehprogramm im Internet an. So anschauen is the main verb. Anschauen means to watch. So they watch TV program. Okay, in Internet. Lies das Programm mit. So lies das Programm mit. Read the programs. These are the programs. These are the name of the programs. Okay. Welche Sendung kennst du? Welche means who is. Who is. Sendung means program. Sendung means program schedule. So welche Sendung kennst du? Who is program you know or you understand. Okay. Warte. Yeah. Here is this. So, jetzt im TV. Jetzt means now im TV. Jetzt im TV. Yes, it in TV. Program nach Sender. Sender means provider, like TV channel. Okay. Program nach Sender. Program from Sender means provider. Program nach Zeit. Program nach Zeit means the time, right? What time you will watch. Zum Beispiel here 28. März und weiter Sender, weiter something, okay? So, here it is, see, Sender is the ARD, ZDF, RTL, SAT1. Zum Beispiel, wir haben unsere Sender, Channel I, ATN, dann NTV, dann Ekattur TV, order USBA. Okay, USBA means etc. These are the name of our TV channels, and German TV channels are ARD, ZDF, RTL und SAT1. Okay,
So please write something, otherwise I cannot understand that you are here. Hello, please write something. Okay, let's see. Was ist das? 5 Uhr. Wir wissen, okay? Wir wissen. Wissenschaft Magazin. Wie kann ich ein bisschen größer machen? Ich weiß das nicht. Okay, Magazin, Mittagsmagazin. Ich habe Buch schon, das ich sehen kann. Das ist Seitennummer, dein Buch, auf dein Buch, es ist Seite Nummer 28, okay? Nein, Seite Nummer 20. Auf dein Buch, Seite Nummer 20. On your book, see page number 20. This is the page, okay? We will see. We wissen, okay? What we know. V means how, was means what, W or we wissen, what we know. Wissen's magazine, that means it is a magazine program, you will know something, right? It is about something, Wissen. So Morgen Magazine, das ist Morgen Magazin. You have your book, please see your book. Morgen Magazine, dann Tagesschau, dann it is Tagesschau, Daily Show, dann it is Nachrichten, Nachrichten means news, dann it is TR Artin, du kennst schon, was ist TR? TR ist Animal und Artin heißt, Arzt heißt Doktor, Artin heißt Female Doctor or Lady Doctor. So TR Artin, so TR Artin means lady doctor with tears, okay? Not with tears, lady doctor, the doctor, that the doctor, female doctor for tears or for animals, okay? Dann 12 Uhr, heute Mittag, 12 Uhr, heute Mittag, 13 Uhr Mittagsmagazin, 13 Uhr Mittagsmagazin, 14 Uhr, 3 Sportschau live, dann 15 Uhr 50, das ist Abenteuer Wildnis. Abenteuer means adventure, okay? Abenteuer means adventure. Adventure, wildness, okay? Wildness means wildness. That means you will learn about the adventure of wild animals, okay? And das ist ein Dokumentarfilm. It will be about adventure, about so many things. Maybe it will be with also with animals, and it is documentary film, okay? Documentary. Dann 17 Uhr heißt 5 Uhr, na? 5 Uhr Abend or afternoon, na? Dann Tagesschau, Daily Show. Dann Nachrichten heißt News. Dann Brisant ist ein Programm. Dann ist es Boulevard Magazin, das ist auch ein Magazinprogramm. Dann ist es Verbotene Liebe. Verbotene heißt forbidden. Liebe heißt love. So verboten love, na? Verbotene Liebe. That means Verbotene Liebe heißt, verboten heißt forbidden. So forbidden love. Tagesschau heißt noch einmal Daily Show. Nachrichten heißt News. Then meine Mutter, meine Männer. Meine Mutter means my mother. Meine Männer means my husbands. It is plural. Man ist husband, Männer ist plural. Okay, Familien Comedy. Das ist Familien Comedy. Then it is 45 Uhr, 21 Uhr 45. Das heißt, it is 9:45. Okay, 9:45. So Tagesthema, das ist auch ein Programm. Dann it is Nachrichten.
So then it is Nachrichten. Du weißt schon, na? Nachrichten, was ist Nachrichten? Nachrichten heißt News. Dann 22 Uhr, it is Tatort. Tatort ist ein Krimiserie. Du weißt schon, was ist Krimiserie? Krimiserie, kennst du schon, was ist Krimiserie? Schreib bitte here, what is Krimiserie? Someone need to write here, what is Krimiserie? I need to see. I want to see that you understand this thing. Okay? Krimiserie heißt Detective, na? Detective serial. Kommissar Beck. Kommissar Beck ist auch Krimiserie. Das ist ein anderer Krimi. So, das ist die Sendungen das ist the Sendungen from Sender ARD. That means these are the programs from ARD. Okay? ARD means the channel provider ARD. Okay? The channel provider heißt ARD. Okay. Then Sad Dave, das ist very popular. Very popular. That is sehr populare Sender. Wir können auch von unserem Land sehen. Wenn du diese DW Deutschland, do you know DW Deutschland? Not you have maybe your channel. You in your TV you can see it. I can see. You ask your channel provider. They will provide you DW. DW means Deutsche Welle. If you have Deutsche Welle in your TV, that means if you ask your channel provider, they will provide you this channel DW. So tell your parent to connect with DW channel, then you will be able to watch some programs like ARD, especially SATDEF. SATDEF you can watch very well from our country. I have it. So all the German language learners, we suggest you to get this channel and watch it. Okay, then you will be able to watch these programs. It's a very nice TV channel program, and you will be able to see it in English and as well as in German language. So they have two ways. On DW is like BBC, you can watch in English, and another DW will be in German language, and you will be able to see all these programs in German language. Okay, so from today you will get this channel. Okay, now see SATDEF. What are the programs we have in SATDEF? SATDEF 19 Uhr 5 Sportschau live Sport show. Schau ist show, okay? Sportschau live. Dann 5 Uhr morning, na? Das ist morning. 5 Uhr Hallo Deutschland Boulevard Magazine. Hallo Deutschland, the program is Boulevard Magazine. Das ist auch ein Magazine Programm. Dann Morgen Magazine. Dann heute. Heute means du weißt schon, was ist heute? Heute Nachrichten, today's news. Dann Pokémon, na? Du kennst schon Pokémon. Das ist sehr populare Film, na? Zeichentrickfilm. Das heißt Zeichentrickfilm oder Zeichentrickserie. Serie heißt Serial, Film ist Film. So es heißt Zeichentrickserie. It is Zeichentrick means cartoon serial, or you can say cartoon film. Then you will say Zeichentrick film. Okay? Dann 12 Uhr. 12 Uhr ist heute in Europa. Heute in Europa. That means it is today in Europe. This is the program or actual program. Das heißt actual program. That means actually is the current program. Okay, current news and current other cultural programs about it. Okay, that is Europa. Okay, Europa Nachrichten. Then it is Europa Nachrichten. Europa, the news about Europa. SATDEF Mittags Magazine. This is the program from SATDEF Mittags Magazine. Dann 14 Uhr heute in Deutschland. Heute is Deutschland means today in Deutschland. Dann heute Sport. Okay, heute Sport. Dann 17 Uhr heute Wetter, today's weather. Heute Leute. Leute means people, heute means today. So Leute heute means today's people. Then der Alte means old. The old, okay, the old people
It is also a creamy Sri, okay? It is a creamy serial. It is a serial about creamy means detective, okay? Then Wunderbare Welt. Then it is Wunderbare Welt. Du heißt schon, was ist wunderbar? Wunderbar heißt, warum schreibst du nicht hier etwas? Bitte, schreib bitte here something. Then I will know that you are watching or you are in my class. Otherwise, I cannot understand that the students are there. Could you please write something? Hello everyone. Please write something. Then, Krimiserie, dann Wunderbare Welt, Sportschau live, dann Wetter, dann Wetter Bericht, Weather News, na? Weather Bericht, Weather News. Dann, es ist Aspekte ist auch ein aktuelles Programm. Das ist Kulturmagazin. Aspekte means Aspekte Kulturmagazin. Das ist auch ein Kulturmagazin. Fußball, oh, alle, das ist unser Lieblingsprogramm, na? Lieblingssportschau. Vielleicht ihr habt euch Fußball, okay? Fußball, then you can say Champions League. Wir wissen das schon und das ist sehr am beliebtesten Programm, na? The most popular program in Deutschland and all over the world also. Football Champions League. Dann der alte Krimiserie. Dann Markus Lanz talk show. Markus Lanz is a man. He is very popular. He launched this program. It is a talk show. Okay. Then Airtel. Na? We say Airtel, not RTL. Airtel. Das ist Airtel. Welche Sendungen habt in Airtel? Sehen wir das. Welche Sendungen hat in Airtel? Sehen wir das. Wer wird Millionär? Alle wissen schon, na? Alle wissen schon. All of you know. Was ist das? Wer wird Millionär? Ja, wir wissen das schon. Who wants to be millionaire? Everybody wants to be millionaire, na? Jemanden will Millionär. Jemanden wird Millionär sein. Okay, dann 6 Uhr, Punkt. Punkt means full stop, finish. 7 o'clock, okay. Big Brother. Du kennst schon, na? Reality show. Dann Gute Zeiten, schlechte Zeiten. Daily soap. Gute Zeiten, Zeit means time. Gute Zeiten, good time. Schlechte Zeiten means bad time. So good time, bad time, it is daily soap. That's a kind of program. So Punkt Solf. Punkt Solf means finish now. Das RTL. That means they have rest time. Mittags Journal. Then it is Mittags Journal. 13 Uhr die Oliver Giesen Show. Talk show. Das ist auch ein Talk show. Dann Aktuelle das Wetter. Aktuelle means recent. Aktuelle means always recent. Recent weather news. Aktuelle das Wetter. Dann Unter uns. Unter means under. Uns. That means about us. Daily soap. Dann Familien Duell. Spielshow. Spielshow means games. The program about games or sports, na? Dann 18 Uhr 45. 18 Uhr 45. Wie kann man auf Deutsch sagen? Listen carefully how to say time. 18 Uhr 45. That means we will tell about the hour, we will tell hour, but after telling the minutes, we will not say anything. So, 18 Uhr 45 RTL Aktuelle. So, that is auch ein aktuelle recent Programm. Gute Zeiten, schlechte Zeiten, dann Zeiten Daily Show, dann Wer wird Millionär, dann Quiz Show, okay? Dann Jungen gegen Mädchen. Jungen means teenager, gegen Mädchen means auch teenager, but girl and boys. So, junge Mädchen means young teenager girls, and Jugend means teenage boys, okay? So, gegen means opposite, versus. So, young boys versus young girls, das ist auch Game Show.
done. Sat-eins or S-A-T, na? S-A-T-eins. Das ist auch andere gender. Gender means sender. Actually, S-E-N-D-E-R. Auf English we say sender, but here it is called gender. It is the gender. Look, in your book you have it. Program nach gender. So, 19 Uhr 55 Sat-eins Nachrichten. So, Sat-eins Nachrichten, das ist sehr, sehr klein, na? Das ist Problem. So, see your book. Es ist besser you see your book, this page. I am also following my book. So, Sat-eins Nachrichten, 5:30, früher, Frühstück, Fernsehen. Frühstück means breakfast. Frühstück, Fernsehen, magazine. That means the magazine program about Frühstück. Frühstück means breakfast. So, 9 Uhr is Home Shopping Europa. Home Shopping Europa. Hallo Uncle Dog. Hello Uncle Dog. Das ist auch Arzt-Serie. Arzt-Serie means doctor. Serial for doctors. Okay. That means doctor serial. Not serial for doctor. That is the like creamy series. This is doctor series. Okay. So Dragon Balls. Du kennst schon. Na? Das ist auch sehr, sehr beliebt. Sulfur. Warten wir alle für bis Sulfur. Und sehen wir Dragon Balls, na? Zeichentrick serie means cartoon serial, okay? So, auf Steffi, das ist ein Doku-Soap, documentary soap, okay? Documentary program, not soap means not this soap. So, 16 Uhr, Richter Alexander Holt. Richter means judge. Okay, Richter means judge. So, Richter Alexander Holt. Alexander Holt is the name. So, Gerichtsshow. Das ist auch Gerichtsshow. Gericht means court. That means it is about law and about all criminal activity, about all the law things with justice and advocates like this. Okay, so Quiz Fire. Dann ist Quiz Fire. Das ist auch ein Quiz Show. Dann Go. Das ist auch another program. So Navy CIS. Dann, das ist auch Krimiserie. Dann Sat-eins Nachrichten. Again Nachrichten, the Voice Kids. Dann it is the Voice Kids. It is a casting show. Dann Kanaler Frauen Comedy. Das ist Kanaler Frauen auch ein Comedy-Serie. Das ist hier alle von unserem Fernsehprogramm. Und jetzt wissen wir schon über unser Programm. When we have our Nachrichten, wie zum Beispiel in our Bangladesh television, like 8 o'clock we have Nachrichten, 10 o'clock we have Nachrichten. Then others TV programs, you know what type of programs we have. That means these are the time schedule of program of Deutschland. You can see and you can add 4 hours to 5 hours, in winter 5 hours, and summertime it is 4 hours. Then was the program. Okay. So read this thing is English. All of you list for. Did you know? One of the most popular shows on German television is Wer wird Millionaire. Do you know one of the most popular program is Wer wird Millionaire? It is a quiz show that has been running successfully since 1999 on the channel RTL. Na? The host Gunther Jagd. The host, that means this man is Gunther Jagd. Gunther Jagd is one of the most popular anchors of German television. The show enjoys high rating and is watched by both kids and adults. Do you know this show? Do you know this show? Yes, you know it. By what name does it run it in your country and who hosts it? Do you know this program? Who runs this program in our country? Do we have? I don't know we have it or not. Let's see next page. Okay. Yes,
Lies du das for. Lies den Dialog. Lies den Dialog means das is deine Aufgabe. You read, okay? Das ist deine Aufgabe. Lies den Dialog. Read the dialogues. What are the dialogues? Lena, bist du ein Fernsehfan? Siehst du gern Fan? That means he is asking to Lena, Lena, are you a Fernsehfan? Siehst du gern Fan? Do you love to watch or do you watch much TV? And Lena is answering, yeah, sehr gern, yes, so much. Wie viele Stunden pro Tag siehst du Fern? How many hours you watch? Fern means TV. How many hours you watch TV? And Lena is replying or answering 2 Stunden. That means 2 hours. Bitte, list bitte. Wie viele means how many Stunden pro Tag siehst du Fern? Dann again, von wann bis wann? Von wann bis wann? Das habe ich schon gesagt. Von heute haben wir 40 Minuten Unterricht. Von heute, von means from. Von heute haben wir 40 Minuten Unterricht. From today, we will have 40 minutes time class. So our class duration will be 40 minutes from today, okay? So remember it. So that means today's class will finish 10 past 2, okay? So, machen wir das. Von wann bis wann? From when to when? Von 18 Uhr bis 20 Uhr. Das heißt von 18 Uhr from 6 o'clock to 20 o'clock. 20. That means from 6 hours to 8 hours, 6 p.m. to 8 p.m. Isn't it? So when you say something I love very much, we say sehr gern. Then gern means love to. Nicht so gern, not much. Überhaupt nicht. Überhaupt nicht means not at all. Okay? See, das ist minus. Now we call plus und minus. Plus, das ist das Zeichen für plus. That means plus. Das ist das Zeichen. That means Zeichen means was ist Zeichen? Chinno. That means auf English. Okay, nicht so gern, überhaupt nicht. Überhaupt nicht means not at all. Okay, so from to tell a duration, we say Stunden. That means when you mean duration, na? Wie viele Stunden? How many hours? That means it is a duration. And when to when means von wann bis wann. Von wann bis wann. When to when. From when to when. Von means from, wann means when. Bis means to, wann means when. So from when to when, okay. And the Stunden means it is a time duration like 2 hours, 3 hours or 4 hours. Na? Wie viele Stunden bleibst du in der Schule? Ich frage, wie viele Stunden bleibst du in der Schule? How long or how many hours do you stay in the school? That means your answer will be 5 Stunden oder 6 Stunden, like 5 hours or 6 hours oder vielleicht 5 Stunden 30, nein? This is how you will tell. That means you will tell a time duration. Aber wenn meine Frage ist, von wann bis wann bleibst du in der Schule? When to when you stay at school? Then your answer will be von 8 Uhr bis 2 Uhr bleibe ich in der Schule. That means from 8 o'clock to 2 o'clock I stay in the school. This is how we are doing, okay? Oh my God. Subhanallah. Hello, can you hear me? Hello, student. Ja, dann mach eine Umfrage in deiner Klasse. Name Lena.
Name Lena sieht sie sehr gern. Sieht sie sehr gern Fan. Lena sieht sehr gern Fan. Okay? Mach eine Umfrage in deiner Klasse. Write a Umfrage means survey. Okay? In normale Class machen wir das. Das machen wir in der normale Klasse. Was machen wir? Wir gehen zueinander und wir haben schon diese Frage, die Liste, wir haben die Liste von diesen Fragen, diese Frage, diese Frage, wir haben die Liste und wir gehen zueinander und wir fragen, wie heißt du Lena oder zum Beispiel, ich gehe zu Shenila, okay? Und ich frage Shenila, sieht du gern Fan? Dann Shenila gibt mir Antwort ja oder nein, so ich schreibe hier ja. Und vielleicht gehe ich zum Ahmed und ich frage Ahmed, siehst du gern Fan? Ahmed antwortet mir nein, ich sehe nicht gern Fan. No, I don't like to watch TV. Then if nein, then next question, no more question. If yes, then I go for next question. Wie viele Stunden pro Tag siehst du Fan? How long do you watch TV? Then vielleicht Shenila antwortet mir 2 Stunden oder 3 Stunden vielleicht. Sala says ja, sehr gern. Ich frage Sala, bist du ein Fernsehfan? Sala antwortet mir ja, sehr gern. Wie viele Stunden siehst du Fan? Vielleicht Sala ist sehr, sehr beschäftigt. Sie sieht nur eine Stunde, na? Maybe she watches only 1 hour. Then she will answer me nur eine Stunde. So ich schreibe hier eine Stunde, na? Eine Stunde 1. Von wann bis wann? Vielleicht Shenila antwortet mir von 15 Uhr bis 15 Uhr bis 17 Uhr oder maybe 17 Uhr bis 19 Uhr oder 18 Uhr bis 20 Uhr. This is how. That means we will have this list. That is the Umfrage. Umfrage means survey paper. Na? This is the list we have with the name, with the questions. So we will go to on another in the class. Then we will ask another person when you watch TV, how do you like to watch TV, how long do you watch TV, these are the questions we will ask them and we will get the answer. After that we will discuss that how long most of the students watch TV or who likes to watch TV mass, who doesn't like, how many hours the students are watching TV, what are the most popular programs, which program they loves to watch, which programs they don't like. This is how we will learn, okay? Und dann berichte über die Umfrage oben. Berichte means describe. Then we describe the Umfrage oben. Oben means upper, up. Okay, berichte über die Umfrage. Berichte über die Umfrage. Wir haben noch 5 Minuten Zeit. Machen wir das und hören wir nächste Klasse, okay? Berichte über die Umfrage oben. Lena sieht gern Fan. Lena watches much TV. Sie sieht 2 Stunden pro Tag Fan. She watches 2 hours TV. Und zwar means exactly. Und zwar von 18 Uhr bis 20 Uhr and exactly from 6 o'clock to 8 o'clock. Kamal sieht nicht so gern Fan. Kamal doesn't love much watch TV. Sieht nur eine Stunde. Vielleicht eine Stunde. Okay. So now you understand. If we have 10 students, we will go to each and every single student and we will ask these questions. And after finishing asking the all question and getting all answer, we will sit together and we will discuss about it. Who watch much TV and who watch less and what type of programs they are watching much. This is how we will know which program is most popular program, okay? And see the picture. In German language, we always try to understand picture, right?
we study picture, and actually in your fit on exam or fit 2 exams especially, you will have a question about describing pictures. Okay, that's why we will try to understand what type of programs it can be. Look at the picture, what it can be. This is Nachrichten, na? The lady is reading Nachrichten. Nachrichten means news. She is the news reader, na? Dann, das ist ein Film. Vielleicht ein Spielfilm. Das ist Quizshow, na? Das ist das Quizshow. Das ist, wir kennen schon. Was ist das? Pokémon. Und das ist Kulturprogramm. Das ist Dokumentarfilm. Und das ist Krimi-Show, na? Detective. Und das ist aus Sportsendung. Vielleicht Michael Schumacher, na? Vielleicht. Okay. Dann, wir haben noch 3 Minuten Zeit. Hast du etwas Frage? Oder machen wir weiter? Machen wir weiter, na? Ich sehe gern Filme. Ich sehe gern Filme und Sportsendung. I love to watch film and Sportsendung. Und du and you, was siehst du gern? Next class we will hear listening. Und du, was siehst du gern? And you, which program you love to watch? That means you have to answer. Ich sehe gern Quiz Show. Was siehst du gern? In normal class we do it like I am saying something. Ich sehe gern Quiz Show. And I am asking the question to my next person. Vielleicht Ahmed is next to me. And I am asking Ahmed, ich sehe gern Filme oder Sportsendung. Was siehst du gern? And Ahmed is answering, ich sehe gern talk show. And he will ask next person, ich sehe gern talk show. Was siehst du gern? This is how the whole class we will do the conversation. Okay. So here we have a verb, new verb, which is zehen. Zehen is the verb, na, main verb, like zehe, ish, zehe. Our main verb is zehen. So ich sehe gern Filme und Sportsendungen und du, was siehst du gern? Ich sehe, wir konjugieren die Verben. Immer wir konjugieren die Verben. Okay, always we do the verb conjugation. Ich sehe, du siehst, siehst, sieht, wir sehen, ihr, IHR. Ihr is not here gegeben, but we know ihr, SEHT. Ihr seht und sie sehen, sehen. Sehen wir das noch einmal. Nächste Klasse, kein Problem, okay? So, lies bitte zu Hause, bitte lies bitte zu Hause. Just see the book and read it and try to get the DW channel. Which you will enjoy, and it will be very helpful for learning German language. You will be more fluent from this type of program. So I hope you will get it. Ask your parent, they will contact with your channel provider. Inshallah they will provide you, and I will see you in next class. Sehen wir uns am Dienstag, na? Am Dienstag sehen wir uns, okay? So heute, bis heute hier. Tschüss. Tschüss alle. Tschüss heute. So choose heute. What time is over?